Selâm aleyküm! Meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime Halilova programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Sizlerni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Meni şimdi birisi köremi, eşitemi bilmeyim, amma ümüt etem ki, ekranlarıñız başındadırsıñız. Çünki bilem, işğal etilgen yarımadada, elbette ki, vaziyet ne qadar zor olsa da, Bizim aynı zamanda Ukraina ana qıtasında vaziyetimiz ve hususan ATR telekanalınıñ umum vaziyeti ne qadar zor olsa da, biz de elimizden kelgence bazı vaqıtları yayınğa çıqıp sizlerge öz ana tilimizde esasen haberlerni bermege, yayınlarnı alıp barmağa tırışamız. Şübesizdir ki, bu miqdar çoq degil, onıñ içün sizlerden afu da tilemek kerek dep tüşünem, çünki bir vaqıtları işte büyük ve çoq sayıda Yayınlar alıp barğan biz bugün maalesef ki çoq küçük bir miqdarğa tüştük, amma kene de elimizden bugün de bugün bu kele, bir qaç insannen beraberlikte sizler içün çalışmağa devam ete ve yayınlar yapmağa bu şekilde devam etemiz, sayğılı arqadaşlar. O sebepten sizlerni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Men hususan soñki aftaları Ukrainada yoq edim ve olmağanımnıñ sebebi asıl da, Sadece işte tasilge çıqqanımdan degil, zaten soñ üç yıldan berli, zaten 2014 yıldan berli pek fazla tatilge de çıqmaymız. Epimiz çalışamız ve menim mında olmağanımnıñ sebeplerinden biri bu, İstanbulda alıp barılğan muzakerelerni yaqından taqip etmek üzere Türkiyege barıp keldim ve andan bütün işte muzakere protsesslerini taqip ettim. Andaki işte bir çoq türk siyasetçilernen körüşüvler yaptıq. Andaki işte yüz bergen bu muzakere protsessleriniñ angi seviyede olğanını kördik, taqip ettik, analizlerini diñledik, oqudıq ve atta özümiz de andan bazı yayınlarnı alıp bardıq. Çünki bu soñki aftaları, asıl da soñki ayları dep aytmağa mümkün, Belki de, soñki üç yıl devamında ilk defa muzakere masası ve asıl da muzakere meselesi bu qadar aktiv bir şekilde, bu qadar faal bir şekilde muzakere etilmege başladı. Malüm olğanı üzre, Rusiyeniñ Ukrainağa ilân etkeni büyük böyle cenk endi üç yıldan berli devam ete, amma Daa doğrusını aytacaq olsaq, Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı başlatqanı umum cenk artıq ondı on bir yıldan berli devam ete. Büyük cenkni köz ögünde bulundırğanımız vaqıt, bu 24 fevral 2022 senesiniñ tarihinden başlap bugüngi künge qadar üç yıl dep aytamız ve şübesizdir ki, 24 fevral 2022 senesinden bu künge qadar ilk defa dep aytsam yalan olmaz, Bu seviyede ve bu qadar faal bir miqdarda muzakere meselesi, barış masası meselesi köterilip laf etilmege başladı. Asıl da bunıñ mantıqlı sebepleri bar ve böyle sebeplerden ilk sırada Amerika prezidenti Donald Trampnıñ seçilüvi ve iqtidarğa kelgeninden soñra Rusiye-Ukraina cenkiniñ yekünlenmesi yöñelişinde yapqan faaliyetleridir. Eger ki bundan önce Amerika Birleşken Devletleriniñ memuriyeti bu cenkniñ yekünlenilüvi, Ukrainanıñ ğalebesi ve hususan Ukrainağa berilgen destek neticesinde Ukrainanıñ ğalebesi kibi siyaset alıp barılsa, Donald Trump kelgen soñra nasıl şekilde olursa olsun, nasıl kompromisslernen olursa olsun, amma müim olğan ateşkesniñ ilân etilüvi ve insanlarnıñ ölmesiniñ toqtatıluvı degen tezisnen keldi ve bu tezis içün Trump er şeyni yapmağa azır. Er şey degende, atta topraq tavizi, topraq kompromisslerini bermege kerek olğanına dair bile Donald Trumpnıñ memuriyetinden bir çoq memurlar açıqlamalar yaptı ve atta bu açıqlamalar çerçevesinde Qırım, bizim Vatanımız, yarımada da laf etildi, közden keçirildi, muzakere etildi ve bizni bu aqiqaten de çoq açuvlattı. Misal olaraq, Amerika Tış işleri naziri Rubionıñ degenine köre, işte, şimdi eñ önemli, eñ müim olğan şey bu, barıştır ve bu barış yöñelişinde er eki taraf da kompromisske barmaz, barması kerek, böyle barmaq zaruriyetinde ve müim olğan şimdi topraq degil, barış. Yani Donald Trumpnıñ memuriyeti barış olaraq ateşkesni añlata, ateşkesniñ olması kerek olğanını. bildire. Yani amerikalılar içün, bugünki Trampnıñ memuriyeti içün barış bu ateşkesniñ ilân etilüvi. Ateşkesniñ ilân etilüvi ne demek? Silâhlarnıñ susması, bombardımanlarnıñ olmaması ve umumen cebede askerlerniñ arasında alıp barılğan çatışmalarnıñ toqtatılması. Amma mında çoq müim bir noqta bar, bu barış degil, bu adaletli ve kerçek bir barış degil. Rusiye kirgen topraqlarında bu topraqlarnı işğal etti, bu topraqlarda insanlarğa basqılar, zulümler, repressiyalar yapmağa bu künge qadar devam ete. Ukraina özüniñ topraqlarını aqlı olaraq mudafaa etmege, savunmağa tırışa, bunıñ içün özüniñ ittifaqdaşlarından destek bekley, arbiy tecizat destegi bekley, amma ittifaqdaşlarından eñ büyügi, yani Amerika Birleşken Devletleri Ukrainağa ayta ki, muzakere masasına oturıñız, ateşkes olsun, añlaşıñız. Amma, körünişke köre, Rusiye tarafı iç bir añlaşuvğa, iç bir ateşkeske bile barmağa ve bunı qabul etmege istemey ve keçenleri İstanbulda ötkerilgen muzakereler, sözde muzakereler dep aytsam atta daa doğru olur, bunıñ açıq ve böyle kerçek bir isbatı oldı. Çünki Ukraina misal olaraq, Ukraina devleti dey ki, men azırım, ateşkeske bile azırım, amma ateşkes, birinciden ateşkes olmalı, ondan soñra muzakereler başlamalı ve bu muzakereler çerçivesinde Ukraina Rusiyeniñ Ukrainanıñ bütün topraqlarından çıqmasını talap ete ve talap etecek, çünki Ukraina prezidenti Zelenskıynıñ degenine köre, Ukraina ne insanlarını, ne de topraqlarını ğayıp etmege istemey ve bu çoq mantıqlı, aqlı bir pozitsiyadır. Ancaq Rusiye öyle istemey, Rusiye ateşkesni qabul etmey, Rusiye dey ki, ateşkes olacaq olsa, başta añlaşalım, soñra ateşkes olmalı. Amma Rusiye ne dey? Biz SVO-nıñ, yani sözde arbiy operatsiyanıñ maqsatlarına irişmek isteymiz. Bu ya arbiy yolnen olacaq, ya da diplomatik yolnen olacaq. Diplomatik yolnen irişmege isteymiz, bu bizim önceligimiz, dedi keçenleri Rusiyeniñ basın prezidentiniñ işte basın kâtibi Peskov. Yani bu ne añlamğa kire? Rusiye özüniñ maqsatlarından vazgeçmeycek, vazgeçmege de istemey ve atta bu sebepten ateşkesni qabul etmey, Ukraina qabul etse bile. Donald Trampnıñ memuriyeti başta şunı degen ediler, işte Rusiye qabul etmese, asılında barışnı kimniñ istemegenini biz ap-açıq şekilde körecekmiz ve Ukrainağa daa fazla destek berme ihtimalı közden keçirile. Ancaq Rusiye artıq bir çoq defalar bunı kösterdi, ateşkesni istemegeni, amma ne içündir Donald Trampqa ve onıñ taqımına daa bir şeyler olması kerek ki, onlar asılında Rusiyeniñ barış istemegenini añlasınlar. Amma ale daa añlamaylar ya da añlamağa istemeyler, bu felsefiy bir sual, oña kirmeycem, bilmeyim. Amma er alda, körünişke köre, Donald Tramp şimdilik Putinniñ barış istegenine işana ve bunı keçenleri Putinnen laf etkeninden soñra aytıp keçti. Bugünki künde, bugünki vaziyette ateşkes yoq, cenk devam ete, muzakereler ihtimalı kene közden keçirile, çünki İstanbulda yapılğan keçenleri yapılğan muzakereler neticesinde muzakere etilmege añlaşıldı kene ve sadece eñ böyle müim alınğan qarar bu biñge biñ esirlerniñ deñişüvi oldı. Bundan ğayrı müim bir qarar alınğanı körünmey. O sebepten ateşkes yoq, cenk devam ete ve bu muzakereler protsessi de devam ete, sayğılı arqadaşlar. Bu ve diger meselelerni biz Milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırovnen laf etecekmiz, o bizle canlı bağda şimdi. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Sinaver ağa, eşitkendirsiñiz menim aytqanlarımnı, hususan bu muzakereler, barış meselesi etrafında. Sizge şimdi nasıl körüne, bunıñ, bu asılda muzakerelerniñ şimdiki seviyede canı barmı, bir şey, bir netice ola bilemi ya da yoq? Bilesiñ, elbette mümkün demege, er daim asılında muzakereler. Açıq silâh işletilmesinden daa çoq güzeldir. Amma bu nenen bağlı? Seni qarşıñda turğan duşmanıñ asılında dünya baqışınen bağlı. Eger o da umumen insan hayatını yüksek seviyede asılında añlap, oğa yüksek baha berip turıp areketini yapsa, o zaman bu taktik işlenile bile. Amma biz bilgenimizge köre, ruslarnı bizlerden de ğayrı daa yahşı bilgen soyları yoqtırdır, menimce. Olar, olarnıñ Olar zayıflanğanda, o zaman barış masasına otura bileler. Yutquzğanda barış masasına otura bileler. Başqa vaqıtları olar barış masasına oturmazlar, velâkin munaqaşalarnı işlete bileler, bu özlerine vaqıt yutmaq içün, qaysı bir azırlanuvlarına vaqıt kerek olğanından sebep, olar sözde o munaqaşalar alıp bara bile. Velâkin, velâkin, ciddiy bu meselege, olar bu barış meselesini aqiqaten de kelişmek meselesinde degiller. Ve aynı zaman, aynı zaman, menimce, menimce, bu yerde men bilmeyim, Tramp biraz ya yañlıştı, Ya da nasıl oldı? Bu biraz şaşırttı bizim prezidentni ve böyle zayıf vaziyette bizim tarafnı zayıfligini kösterdi. Asılında o Ukrainanıñ zayıfligi olmadı, o Trampın zayıfligi olğanını eger de añlağan olsa, Belkim, işletken taktikası da başqaca olur edi. Menimce, böyle özüni alıp barma, alıp barğanından yahşı, Tramp nasıl ayttı, eger de sen, Putin oturmasa barış masasına, men bu protsessten çıqam. Ne qadar erte o protsessten çıqıp, velâkin öz yardımını toqtatmasalar Ukraina, o qadar erte Putin barış masasını qıdıracaq. Amma köresiñiz de, misal, qaç kere şimdi Trampnıñ da isteginen, Trampnıñ da böyle basqısınen muzakere, muzakere, muzakere dediler, Zelenskıy tamam dedi ve keldi İstanbulğa, amma Putin kelmedi. Mende misal olaraq böyle sual peyda ola, ya daa ne olması kerek ki, Tramp asıl barışnıñ istemegen tarafnıñ Rusiye olğanını añlasın? Çünki eger Rusiye o qadar barış istese, ateşkes istese, Putin ne içün kelmedi İstanbulğa, Zelenskıy keldi ve Tramp ne içün ale daa bunı Rusiyeniñ isteksizligi olaraq körmey? Sonuçta, kimni anda yolladı? Uşakovnı, Fominni, olmaycaq insanlarnı, çoq alt bir seviyede, nazir, bir dane nazir bile yoq edi. Ya, kene de tekrarlamağa borclum, asılında Putin böyle öz adımınen, özüni öyle alıp barğanınen Trampnıñ yüzüne tükürgenini Tramp añladımı ya da añlamadı? İşte, sual bu. Eger de ya da o, o tükürki Ukrainanıñ yüzüne, bizim prezidentimizniñ yüzüne olğanını dep sayam. Bu öyle saysa, o, men bellesem, yañlışa. Aynı zaman bu tükürki Trampnıñ yüzüne oldı. Ve neticeler, lâkin daa neticeleri körünmey. Çünki, çünki Tramp kene de daa, bilesiñ, böyle añlaşılmağan vaziyette bizni tuta. Niçün degende, o. bu sanktsiyalarnı, deral sanktsiyalar qabul etecek yerine, o kene de vaqıtnı soza. Emiş, daa Putin böyle közde tuta, Putin barış masasına oturmağa azır olacağın, olacaq dayın tüşünip, er kesni böyle bir şaşmalata, menimce öyle. Yani sonuçta siziñ Çünki mında, men, men bellesem, men bellesem, mında Trumpta büyük, büyük, yani geopolitika degen mesele bar, çünki mında o çoqtan aytılğan edi, asılında Birleş Amerika, Birleş, Birleşmiş Amerika nıñ eñ büyük nesi, duşmanı bu Çin memleketi. Ve olar Trampnıñ alıp barğan siyaseti nege ketire, menimce? Ve aslında men degil de, çoq ekspertler onı endi aytalar, Rusiyenen Çin birleşip Amerikağa qarşı olğanlarını köstermesin degenine alıp bara. Onıñ içün bu em de istey Ukrainağa yardım berme, velâkin ekinci taraftan istemey Rusiye pek zayıflaşıp Çinniñ tübüne kirgenini. O zaman Çin daa küçleşeceğini köz ögüne alıp turıp, bu siyasetni böyle vaziyette böyle adımlar ata. Menimce öyle, o mında bonen bağlı. İşte, başqa şeynen bağlap olamayım. Diger taraftan, bilesiz, men şunı tüşünem, misal olaraq, Ukraina Putinniñ davranğanı kibi davransa edi, yani bu muzakerelerni red etse, ya da er daim özüniñ şartlarını ögge ve ilk böyle sırağa qoysa edi, çoqtan Trump Ukrainağa daa fazla basqı yapar edi ve zaten artıq destegni berilmegeni ile bağlı çoq zarar berdi Ukrainağa, amma Ukrainağa daa basqı yapar edi. Amma qarşısında Putin olğanı içün ve hususan nüklear bir devlet olğanı içün maalesef ki, küçlüniñ daa küçlü olğanı ve küçlüge daa işte imtiyaz kösterilgeni bir dünyada yaşaymız, adaletsiz bir dünyada yaşaymız ve men mında isyan etem, doğrusını sizde, sizge aytayım. Baqıñ, aytqanıñızda can bar, velâkin mında böyle bir mesele bar. Ebet, men añlayım, Zelenskiy tamam o öz özüniñ adımını bu böyle bir maqsadnen yaptı. Ve lâkin Tramp aytqan tübünden çıqmadı da. Zelenskiy bardı, barış masasına, yani munaqaşalar alıp barmağa azır edi. Ve lâkin Putin istemedi. Amma Trampnıñ aytqanı nasıl edi, eger de Putin başını çekse, o zaman sanktsiyalarnı, deral sanktsiyalar qabul etilecek. Unutmayıq, bu Vaşingtonda olğan tartışma, öz ara Trampnen Zelenskiyniñ arasındaki olğan tartışmanıñ neticesinde epimiz şaştıq, bilmedik ne neticesi nenen biteceğini, doğrumı? O vaqıtte de şübelendik, dedik, mıtlaq bu aşhoznı başqaca, yımşaqça alıp barğan olsa, çünki biz muhtacmız nege, olarnıñ yardımına. Bizim yardımımızğa olar muhtac degiller. Ve, velâkin, yapılğanı yapıldı. Çıqar-çıqmaz Avropa dünyada çoq memleketlerniñ devlet başları qoşulmağa başladılar, özüniñ Zelenskiyniñ tarafdarı olğanını köstermeye başlağan soñ Tramp yımşadı, doğrumı? E. Bu yerde, bu yerde Şimdi, men bellesem, eger de, eger de, bu kene de çetten. Başlasalar bu meselege qoşulma, men bellesem, Tramp mecbur olacaq sanktsiyalarnı keçirmeye. Ve o zaman, o zaman belkim Putin biraz neter, aqılını toplar. Ve eñ esas şimdi, eñ havflısı, böyle bir informatsiya bar, Putin azırlana yazlıq nesine, yaz ücümına. Böyle vaziyette, böyle vaziyette bizim qarşılıq köstermeye silâhımız yetişecekmi? Ya da kene de Tramp bu barış masasına tırışacaq keçirmeye? Onı şimdi bizlerge silâh berip, ne qadar küçleştirseler, o zaman Putin azır olacaq munaqaşalar alıp barıp, barış masasını qıdırmağa. Niçün degende, ta 2022-nci senesi bu savaş başlanğan degil de, bu aktiv fazasına keçkeninen ne zaman olar oturdılar? Kiyevden, olar Kiyevni alalmazdan, Kiyevni taşlap turıp çıqmağa mecbur olğanından soñ oldı. Doğrumı? İşte, işte ondan ögüne azır degil ediler. Onıñ içün men bellesem, eger de, eger de olar körseler, bizim küçleşkenimiz, Bu yardım yardımımıznı körip turıp, küçleşkenimizni körseler, o zaman o bekim yımşar, aqılını toplar. E, amma küçlenişmemiz içün bizge ittifaq. Aqılını toplar. E, amma küçle, e, mında doğru aytasız, e, küçlü küçlüden qorqa, doğrudır. Ancaq bizim küçlenmemiz içün ittifaqdaşlarımızdan daa fazla destek almamız kerek. Yani olarnıñ destegi olmadan ayaqta turmaq çoq zor olacaq. Eñ büyük bizge destek bergen ittifaqdaşlarımız sırasında ise, sırasında degil, ilk sırada, bu Amerika Birleşken Devletleri. Amma mında Trampnıñ davranışlarını köresiñiz. Yani siziñ fikiriñizce, eger atta olarnıñ destegi olmasa bile, Avropa Birligi ülkeleriniñ desteginen bu küçni biz Köstere, sergiley bile, bilemizmi, köstere bilemizmi, yani Rusiye sadece Avropanıñ desteginden qorqa bilemi? Bilesiñ, Rusiye pek yahşı añlay ki, bu Avropadaki, Avropa Birleşmesiniñ içinde de qaynata vaziyetni. Niçün degende, Avropanı özüñ parası yeter edi, yeter edi, Ukrainağa aqiqaten de ciddiy yardım köstermege. Niçün degende, mında, bilesiñ, böyle bir mesele bar. Er kes bile, mına, endi kimse içün bu sır degil. Misal olaraq, Azerbaycanğa, Azerbaycanğa Ermenistan arasında olğan savaşta kim yardım kösterdi? Türkiye. Türkiye. Ve lâkin Türkiye savaşqa kirişmedi. O tek ayttı, böyle bir haber etti, Kim de kim kirişse, men de kirişecem, dedi. Amma ermenilerni, ermenilerge kim qol tuta edi? Rusiye. Rusiye. Yani, yani, mında da kimdir, eger de Trampnıñ yerine başqası olıp, kestirip aytqan olsa, böyleliknen, men bellesem, Putin bam-başqaca özüni alıp barır edi. Mında böyle bir şahs yetişmey, menimce. Bu şahıs kim olmalı, sizce öyle olsa, yani mında bu rolni oynay bilecek birisi barmı Ukrainanıñ tarafında? Türkiye, Baqıñ, malüm, e, bu. Aqiqaten de, aqiqaten de ola bile. Velâkin olmağan sebebi, olmağan sebebi büyük para kerek. Onıñ içün men deyim, Avropa ve Amerikanıñ bu qadarcalıq parası bar, velâkin, velâkin vaziyetni qoldan qaçırmamağa tırışalar. Çünki eger de tıştan kimindir böyle tapıp, neticesinde Ukraina yutsa, biraz olarnıñ sözü de Ukrainaa o qadar keçmez, doğrumı? Menimce, onı da köz ögüne alıp turıp, özleriniñ böyle, aqlıñızda olsa, daa bıltırları ne dey ediler, ğarbiy ğarbiy küçlerniñ pozitsiyası Rusiye yutmamaq, Ukraina yutquzmamaq neticesinde alıp bara ediler, yardım olsun, aslında özüniñ taktikalarını böyle şekilde işletip kele ediler. Men bellesem, ale bu kün daa, ale bu kün daa bu taktika işlep kele. Ebet, onı olar endi açıqtan-açıq aytmaylar ve, lâkin işlep kele. Baq, niçün degende, silâh şimdi kerek, e, Ukrainağa. Ya o silâh tek Avropada Frenkistannen daa kim çıqara? İngiltere Qalğanları mına saa çıqarmay. Velâkin olarnıñ, olarnıñ çıqarğan malları, malları çoq para, fiyatı yüksek olğan maldır. Velâkin tamam öyle bir komponentli, komponent de degil, yani aytayıq, silâhlarnı başqalarından da satıp almağa mümkün, Ebet. tek parañ olacaq. E, o sebepten, misal olaraq, silâhları. Em ucuzca olur edi, em ucuzca olur edi, em de nesi artar edi. E, amma bunıñ içün para kerek. Misal olaraq, Avropa Birligi memleketleri eger daa cesur olıp, Rusiyeniñ mal varlıqlarına ait paralarnı Ukrainağa berse ediler, e, bu 300 milliard dollar aqqında laf kete, bular belki de Ukrainağa başqa diger memleketlerden yardım şekilinde degil de, satın aluv şekilinde silâhlar almağa yardımcı olur edi. Amma bu meselede bile Avropa devletleri pek cesur degil, maalesef. Mına, eger de Avropa añlasa, Ukrainanı yutquzğan ertesi künni Avropa batacağına, çökeceğine, bu 300 milliard Rusiyeni andaki parasını işte köz ögüne almamaq kerek. Avropa memleketleri öz cebinden çıqarıp turıp, yardım etmeye kerekler. Niçün deyik? Misal olaraq, keliñ, böyle şimdi neni köz ögünden keçireyik. Daa yaqında Pakistannen Hindistan arasında çatışma olıp keçti. Pakistannıñ uçaqları uçaqları, Hindistannıñ uçaqları, ekseri olarnıñ arasında ruslarnıñ da çıqarğan uçaqları bar, ve lâkin Frenkistannıñ uçaqları da bar edi. Ve Pakistan uçaqları özüni çoq quvetli olğanlarını kösterdiler. Mümkünmi olarnen añlaşıp, Andan de satın alma, onı Avropa memleketleri, men bellesem, yahşı yaramay çezip olur ediler. Ebette, añlayım, anda ortada Çin bar ve Avropanı özüni tehnologileri çoq yüksek seviyede, doğrumı? Ebet. Olmasın Pakistanda, ya Türkiyede çoq zavod, fabrikler bar. Sımarış yapsınlar. Amma olar para ayıra ve o paranı özleri işlete. Çoq güzel. Velâkin o parağa kelgen yardım bizge yeterli yeterli degil, çünki olarnıñ malı çoq palı. Amma eger de şu parağa, şu parağa, yani sımarış olğan olsa, Türkiye olsun, daa başqası olsun, bardır öyle, olar onı yahşı bile. O zaman aynı fiyatqa, aynı fiyatqa ne qadar artar edi, artar edi sayısı, malnıñ sayısı. Bizge sayı taraftan yetişmey. Amma mında, bilesiz, siz şimdi añlatasıñız da, mana böyle bir fikir keldi aqlıma, asıl da bu er kes tarafından aytılğan bir fikir. Aqiqaten de bu ne vaqıt ola bile, yani ne vaqıt daa faal ola bu Avropa memleketleri başqa ülkelerden satın aluv Ukrainağa berüv kibi böyle işletilüvi, bu kibi meselelerniñ, ne vaqıt olar telükeni is etecekler, özlerinde bu telükeni is etecekler. E, siz bu cümlenen başladıñız özüniñ fikriñizge, ertesi kün Rusiye Ukraina ğayıp etse, başqa ülkelerge kire bile. Misal olaraq, biz keçenleri Baltıq ülkelerinden birine, Letoniyağa barıp keldim. Anda, işte, Yurmala şeerinde bulunğan edim. Yurmalada er kes rusça laf ete, Sner ağa. Mına, biledirsiñiz zaten. Men anda, misal, letonca eşitmedim. Er kes rusça laf ete. Soqaqlarda, restoranlarğa kiresiñ, rusça laf ete, otellerde rusça laf eteler. İnsanlarnıñ episi zaten rusça çoq bile. Soñra biz adiy insanlarnen laf etemiz, işte, cenk ve saire. Olar dey ki, biz zaten añlaymız, ne içün Ukrainağa bu qadar çoq destek beremiz, çünki mında cenkleşecek insan yoqtır. Yani mında kim cenkleşecek? Biz añlaymız ki, bugün Ukraina Bizim içün de cenkleşe. Eger mında Rusiye kirse, Ukrainadan daa qolay olur mında ilerilemesi. Ve NATOnıñ beşinci maddesi çalışıp çalışmaycağına dair pek de emin degilmiz degen cümleler qullanıldı bazı laf etkenim sakinler arasında. Elbet ki, digerlernen laf etsem, belki de başqa fikir seslendirelerdiler, amma mence, bu çoq böyle mantıqlı, yani olar da deyler, Biz añlaymız, Ukraina bugün bizim içün de cenkleşe ve o sebepten bizim devletimiz bunı añlap turıp, Ukrainağa destek bere ki, aqaten de eger fayız seviyesine baqacaq olsaq, Baltıq ülkeleri Ukrainağa ilk künden bu künge qadar eñ çoq destek bergen, yanında turğan ülkeler arasında. Çünki bu telükeni is eteler, bileler, o sıñırda olğanlar içün. Biz öyle misaller çoq köstere bilemiz. Velâkin Avropa Birligini esas siyasetini alıp barğan bir-eki memleket, e, bu Frenkistan, Ve Almaniya, almanlar, İngiltere. italyanlar ve olarnıñ arasında Eñ büyük bu Frenkistannen Türkiyeniñ arasında biraz kerginlik olğan neticesinde Avropa Türkiyege çoq istemey muracaatta bulunmağa. Çünki olar saqınalar. Eger de, eger de böyle bir adımlar yapsalar, neticesinde Türkiye küçleşecek fikirlerinde. Amma mında Türkiye küçleşmesin degen, degenine barıp, olar Rusiyeni küçleştire bileler neticesinde. Asılında tarihte öyle olıp keçken edi. Qırım hanlığı ğayıp olğan soñ Rusiye küçleşti ve deral, çoq keçmey arası, Poloniya memleketini parçaladılar. Avstriya bu nelernen birlikte. Yüz sene qadar Poloniya memleketi olmadı. Amma neden sebep oldı? Çünki olar bütün küçni sarf ettiler bu Osmanlı devletini zayıflaştırmasında da Rusiyege yardımcı oldılar. Neticesinde Rusiye çoq. Finlândiya, ahır soñu Finlândiya topraqlarını aldı, Poloniyanı aldı ve ilâhre, ilâhre. Onıñ içün bu yerde, bu yerde aqiqaten de biraz menligini, menligini, menligini deyim, e, mında menlik, mında nefis yoqtır da, menligini biraz eline alıp turıp, aqılnen çalışmağa kerek, menimce öyle. Şübesiz. Ve bilesiz daa, bu meseleler etrafında, elbette ki, men yayınımnıñ başında da Qırımnı aytıp keçtim, çünki siz de taqip etkendirsiñiz, körgendirsiñiz, Qırım ile bağlı angi, bilesiz, böyle hafif bir sözni qullanmağa isteyim, canlı yayındamız, çoq ağır olmasın, Alış-veriş, e, Qırım meselesi etrafında böyle alış-veriş meseleleri laf etilmege başladı. Hususan, Amerikanıñ, demek, prezident memuriyeti bazı böyle, sanki dersiñ, Ukraina NATOğa qoşulmayacaq, işte Qırım Rusiye toprağı olaraq tanınlacaq degen maddeler bu muzakere çerçivesine kirsetilgen eken Ve Ukraina tarafından ciddiy bir reaktsiya oldı, atta Qırımtatar Milliy Meclisi bile özüniñ qattı böyle sert bir reaktsiyasını kösterdi. Ve bazı siyasetçilernen de laf etkenimiz vaqıt, e, Qırım meselesi eñ zor dep aytıp keçeler. Siziñ fikiriñizce de öylemi ve aqaten demi bugün dünya ve hususan Amerika Qırımnı Rusiye toprağı olaraq tanımaya azır ki, öyle bir şey olsa, bu ne manağa kelecek? Bilesiñ, bu, bu yerde, bu yerde men isterdim ki, meni doğru añlağanları, bu Ukrainanıñ alıp barğan iç siyasetiniñ neticesinde, yapqan hatalarınıñ neticesinde böyle fikir yürsetile. Aqılıñızda olsa, on dört senesi ruslar Qırımnı işğal eter-etmez, aneksiyadan soñra Ukraina tarafından nasıl fikirler yürüştirmeye başladılar? Emiş, Ukraina yüz milliardnı coydı, e? Başladılar saymağa, ne qadar para coyuldı anda. İşte, işte, Qırım içün savaşnı alıp barayıq, basqını küçleştireyik degen fikirde degil ediler. Unutmayıq, bu Herson topraqlarında Bu elektrik, Rusiye elektrik Qırımğa barmasın degen grup kimler edi? Kene de bizim balalar edi, doğrumı? E. İşte, Ukraina tek köz boyama indemeyip tura edi ve başında. Amma soñunda bizim balalarnı da darma-dağın etti o yerde. Şahsen bizler daa o vaqıtte on dört senesi kelip kitken zamanımız biz bu Qırım kirişinde onlar kilometr neler tura edi, yük kamyonları tura edi, mal alıp kite ediler. Qayda baqa edi Ukraina? Ukraina sata, saya edi, ne qadar paranı coydı. Onıñ içün, bilesiñ, mında sen bugünki yapqan yañlışıñ yarın sağa qarşı çalışacağını da unutmağa kerekmey. Ebet, menimce, menimce, azçıq vaziyet ne zaman doğurlana başlandı? Ne zaman Qırım platforması asıl olunğan neticesinde Qırım meselesi kene de halqara platformasına keçerek, u mesele asılında işğalden qurtarmaq meselesi ortağa çıqtı, doğrumı? E. Eger de, a bizler ne qadar teklif etken edik, eger de Ukraina tarafından bu Qırımnı, kelecegini qırımtatar halqnıñ qorçalamaq meselesinen bağlağan olsa, men bellesem, Dünyada daa çoq tarafdar qoşulır edi Ukrainağa yardım köstergen soyları. Velâkin, olar bizim meselemizni em isteyler kötermeye, em de kötermeyler. Kene de yarınkini tüşüneler. Yarın işğalden qurtarğan soñ, eger de bugün bu qırımtatar halqınıñ neticesinde, tesirinde bu Qırımnı işğalden qurtardıq degeninden qaçıp turıp, çünki o alda bizim aqlarımıznı yerine ketirmek borcunda olacaqlarını tüşünip turıp, şimdi bu meseleni, bilesizmi, çetten keçken dayın, ebet, añalar, velâkin kerekli derecede, menimce, añmaylar, kötermeyler ve öyle bir strategik işlep çıqarmaylar. Eñ büyük zayıflik, men bellesem, bundadır. Qırım, aynı zaman Qırımnen bağlanğan özünde. Olar o zaman, ruslar o zaman asılında Donetsk, Luganskiynen çoq işleri de yoq edi. E, bu Olar doğru. azır ediler, onı Ukraina topraqları baqa edi, dep tanıy ediler. Bar edi olarnıñ qaysı bir talapları, velâkin Ukraina topraqları dep tanıy ediler. Amma Qırımğa kelgende, bu Rusiye toprağı dep nete edi. Ve olarğa qarşılıq olıp turıp, Ukraina, bu topraqnıñ asıl halqı, tamır halqı, qırımtatarları ve olarnıñ aq-uquqlarını yerine ketirmek maqsadınen asılında özüne tarafdar qıdırğan olsa ve stratejikni, qırımtatar halqını qurtarmaq, yani Qırımnı işğalden qutulması, bu qırımtatar halqınıñ saqlanıp qalmasını ve ileride asılında yaşatmasınıñ meselesinen bağlağan bir stratejik olğan olsa, men bellesem, biraz vaziyet başqaca olur edi. Yani bu, siziñ fikiriñizce, Ukraina devletiniñ yetersizligi oldı, e, Qırımnıñ qaytarıluv strategiyası çerçivesinde? Olar o meseleni zayıf alıp bardılar ve asılında aytam de, olar Qırımnı biraz başqaca, Qırımğa kelgende başqaca yanaşa ediler. Olar içün o biraz başqa bir ne edi. Aqlıñızda olsa, on dört senesine qadar, men onı aytam ve aytacam, 14 senesi qadar bu ruslar Qırımnı işğal etmezden evel Qırımda rus, ukrain yoq edi. Bar edi slavân ağa-qardaşları ve qırımtatarlar. Eñ balaban duşman olarğa biz edik. Olar bir-birini ayırdı etmey ediler. Olar birlikte bizlerni, bizlerge qarşı azır ediler netmeye, qarşılıq köstermeye, bizim aqlarımıznı yerine ketirmemek içün basqını alıp bara ediler. Olar birlikte ediler. Atta, unutmayıq, Sudaqta bu qaçıncı sene daa, on üçten ğaliba evel ya da anda balalarımıznı pıçaqlap öldürgen ediler bir dane, birisini da. Bu öldürgenlerniñ de kim deseñiz, bu Rusiyeden kelgen askerler edi, eki danesi. Olarnı balalar tutıp turıp, nege, poliske tapşırğan ediler. Sabasına polis olarnı boşatıp turıp, vaqıt, müddet berdi qaytıp ketmege, qaçıp ketmege Rusiyege. Amma unutmayıq, bizim balalar ukrain vatandaşı edi, doğrumı? Ukrain vatandaşı bizler olıp, ukrain polisi öz vatandaşlarına yardım etecek yerine duşmanlarına yardım ete ediler. Öz vatandaşlarına qarşılıq yapmaq maqsadınen. Ebet, amma. Onıñ içün bu, bu kibi, bu kibi siyaset, ebet, qolaylıqnen keçmey. Qolaylıqnen keçmey. Doğru, eger de meni toqtatıp aytsañız, Sinaver ağa, bugün biraz endi vaziyet başqa deseñiz, men razı olurım. E, onı deycek edim, yani, 2014 senesinden soñ. Kerekli derecede, kerekli derecede, aynı zaman bizlerge kerekli derecede, ebet, daa deñişmedi. Yani, bizge. Çünki o alda, o alda bizim asılında temsil etken organımız da bu işke, işte çoq celp etilmek mümkün edi. Aynı zaman qırımtatar halqınıñ temsil etken organı şeklinde. Bilesizmi, bu menim nevbetteki sualim edi. Yani, Qırım aqqında eñ çoq söz ve laf aqqına saip olğan qırımtatarlardır, e, ve qırımtatarlarnı temsil etken, qırımtatarlar tarafından seçilgen temsiliy organıdır. Ve eger ki bugünde-bugün Ukraina devleti Qırım ile alâqalı er angi bir açıqlama yapacaq olsa, er angi bir muzakere, er angi bir tezis seslendirilecek olsa, menim fikirimce, yani, hususan eger sen bir devlet olıp, atta bu tamır halqnı artıq tanığandan soñra, bu halqnıñ temsiliy organınen tavsiyeleşmek ve böyle faal bir işbirlik içerisinde olmalısıñ ve bu organnıñ er Qırım meselesi etrafında hususan ev fikirlerini daima almalısıñ. Siziñ fikiriñizce, yani bu yöñelişte ne qadar yeterli davrana Ukraina devleti ve bu devletniñ temsilcileri bugün? Yani ne qadar bizim sözümiz böyle keçe, sert keçe, diñle, eşitile? Alo. Ğaliba, bağlantı qoptı, ne içündir Sinaver ağanı eşitmeymiz. Şimdi o bizge bağlanmağa tırışacaq, dep ümüt etem, sayğılı arqadaşlar. Sinaver Kadırov, milliy areket iştirakçisi, biz ile canlı bağda, onen canlı yayın alıp baramız ve Qırım meselesi etrafında, demek, Ukraina devletiniñ ne qadar qırımtatar temsiliy organı, Qırımtatar Milliy Meclisi ile işbirlikte olğanı etrafında laf etmege devam etermiz, dep ümüt etem. Çünki bu bizim içün aqiqaten de çoq müim bir mesele. Qırımtatarlarınen yalnızca, bilmeyim, on sekizinci mayıs künü temas içerisinde ya da, bilmeyim, işte, iftarda temas içerisinde degil de, daima, hususan Qırım meselesi laf etilgeni vaqıt, daima temas içerisinde, yani böyle yaqın işbirlik ve bir, işte, telefon bağlantısı ile olmaq çoq müim ve Qırım ile alınğan veya alınacaq er angi bir qarar, bu qararlar em Ukraina parlamentosı çerçivesinde ola bile, em Ukraina ükümeti çerçivesinde ola bile, em Ukraina prezidenti ofisi çerçivesinde ve ilâhre farq etmez, Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi çerçivesinde farq etmey, mında daima qırımtatar temsiliy organı ve Milliy Meclisniñ pozitsiyası eşitilmeli, diqqatke alınmalı, çünki bugünde-bugün Milliy Meclis qırımtatarlarnıñ pozitsiyasını temsil ete ve Ukraina devlet olaraq, elbette ki, Milliy Meclisnen yaqın bağlantılar içerisinde bulunmalı. Bazıları zaten öyle der, zaten öyle laf etemiz, zaten öyle, zaten er yerlerge davet etile, zaten işte işbirlikler alıp barıla, amma daa fazla ola bile edimi, Sinaver ağa, sizce? Davet etile, velâkin bizler, menimce, pek utançaq halqmız da, temsil etken organımız da biraz böyle bir nelerde, men Mustafa ağanı şimdi ay köz ögüne almayım, çünki Mustafa ağanıñ çıqışlarını bilem, amma qalğanları biraz sahnalar kestirip, kestirip talaplarını dos-doğru aytıp añlatmağa. Onıñ içün, ebet de, bizim zayıfligimiz de ondan. Bizim de zayıfligimiz bar. Mında tek olarda degil. Onıñ içün ve oña baqmadan, oña baqmadan, ebet de, özümüzni temsil etken organ dayın alıp barmağa tırışmaq kerekmiz. Mıtlaq bu, bilesiñ, Ukraina, Ukraina özü soñ derecede bizni temsil etken organ şekilinde tanımaq kerek. Sözde degil, fakt şekilinde qarar qabul eterek. Ve o zaman, o zaman Qırım işğalden qurtarma meselesinde üç küç olacaq, birisi Ukraina, Ukrainağa qarşı Rusiye, amma Ukrainanıñ tarafdarı şekilinde qırımtatar temsil etken organı, Milliy Meclis. Ebet, yani bu çoq mantıqlı ve bunıñ içün, añlağanıma köre, şimdi asıl da bu yönelişte işler uzun müddetten berli alıp barıla ve Nazirler Şurasınıñ Qırımtatar Milliy Meclisini qayd etilüvi ile bağlı atta bir müddet evelsi böyle çoq laf etilgen edi, işte, Nazirler Şurası bu meseleni uzata dep. Şimdi bu mesele, menim añlağanıma köre, ale daa bu yönelişte çalışmalar devam ete ve ümüt etemiz ki, Qayd etilüv yaqın vaqıtta olur. Çünki bu bizler içün müim ve diger mesele, elbette ki, muhtariyet meselesi, amma o meselede büyük cenk sebebinden bazı qararlarnıñ alınması yönelişinde, demek, böyle zayıflıqlar bar. Hususan, Anayasa degen böyle bir engel, bir mania mevcut bugünki şartlarda. O sebepten, yani artıq ne olacaq, artıq Qırımnıñ işğalden qurtarıluvınımı bekleycekmiz? Ve Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı, eger ki bugünki şartlarda pek mümkün olmasa, sizce aqibetimiz nasıl olacaq? Men, men kene de toqtalmaz edim tek bu meselede. Menimce, bilesizmi, onı yollarını şimdiden baqmaq kerekmiz. Qırımnı, Qırımnı işğalden qurtarıp turıp, qaytıp barğan soñ degil de, halqımızın aq-uquqlarını tanıması mında, şimdi olmaq kerek. Biz endi kirgende anda azır Qırımtatar Muhtar Cemhuriyeti, Ukrainanıñ içerisinde Qırımtatar Muhtar Cemhuriyeti aslında nesinen temelinde qurulmaq kerek. Bugünden bugün onıñ yolları mıtlaq silâh de kerekmey. Ayrı, ayrı halqara konferentsiyalar bu meselede halqara konferentsiyalarnı keçirip, sıq-sıq keçirip, men bellesem, tarafdar çoqlaştırmağa kerek de ve u meseleni, u meseleni asılında böyle bir yüksek seviyege kötererek, Rusiye peşman olğanına alıp barmamız kerek. Mıtlaq silâhnen degil de, böyle bir basqınen. Çünki bu, men bellesem, musulman halqları da çoqusı qoşula bilirdi. Ondan da ğayrı, musulman halqlarından ğayrı, türkiy halqlar da bar. Yahşı yaramay, ebette, mümkün demege, olar daa köz batırıp olamaylar, velâkin Qırımnı Rusiye dep qabul etmemege köz batıralar da. Onıñ içün men bellesem, bu yerde çalışayım deseñ, çoq mümkün adımlar tapma ve usullar, çoq usullar işletmeye mümkün. Amma yapayım desem. Yani bu ükümatnen bağlı. Ükümet. Ukraina ükümetinen bağlı. Onı bu Qırımnı işğalden qurtarmaq stratejisini qaysı bir temel üstünde qurulmasınen bağlı. Eger de qırımtatar halqını qurtarmaq meselesinen bağlı olsa, demek böyle olur. Amma eger de, eger de umumen, yani bu Donetsk, Lugansk dayın qurtarıp, qurtararaq, soñra kirerek anda Qırımnı işğalden qurtarıp turıp, kene de bizim meselemizge kelgende, Kerekli derecede bizim aqlarımıznı tanımazdan, topraqlarımıznı endi öz askerleriniñ arasında paylaşmağa başlasalar, bizlerge, men bilmeyim, bizge tıştan duşman kerekmey, içinde duşman tolu. Onıñ içün men bellesem, bu meseleni, bu meseleni şimdiden kestirip qoyıp, temelini qoymağa kerekmiz de, bu temelniñ üstünde bu işğalden, Qırımnı işğalden qurtarmaq stratejisini işlep çıqarmaq kerekmiz. Menimce öyle. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Nayır ağa, yayınımğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün ve böyle meraqlı subet biznen alıp barğanıñız içün. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda da körüşermiz. Çünki asıl da biz siznen aqlıñızdamı, ne qadar planlaştıra edik başqa diger meselelerni laf etmege, şu sırada etimologik böyle bazı sualler bar, olarnı misal olaraq siznen laf etmege pek isteyim, em tarihiy meseleler, em etimologik meseleler, amma iç bir vaqıt vaqıt yetişmey bizlerge. Ya işte cenk devam ete, ya işte geopolitik adiseler ola, ya Qırım ile bağlı saçma-sapan açıqlamalar yapıla, amma artıq bilmeyim, vaqıt tapıp, inşallah, bu meselelerge de qaytırmız, çünki aqiqaten de em bizler içün meraqlı, em de seyircilerimiz içün. Amma bugünlik bu qadar, maalesef ki, yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem. Çoq sağ oluñız, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge Özüñiz cevap de sağ bergeniñiz oluñ, içün. inşallah qısmet olsa, işler olur. Teşekkürler. Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, Qırımtatar milliy areket iştirakçisi. Onen beraberlikte soñki haberlerni muzakere ettik. Şu sırada, demek, Rusiye, Ukraina, Amerika, Türkiyeniñ kirişimleri ile yapılğan muzakereler, bu muzakerelerniñ neticeleri nasıl ola bile, Rusiye bu muzakerelerde angi pozitsiyalarda tura, Amerika Birleşken Devletleri ne yapmaq istey ve ne içün ale daa bu künge qadar Rusiyeniñ bu barışnı ve sözde ateşkesni istemegenini añlamaylar, añlamağa istemeyler ve ne olması kerek ki añlasınlar, telükesizlik meseleleri, havfsızlıq meselesi ve şübesiz ki, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı ve aqibeti suallerini yayınımız çerçivesinde laf ettik. Muzakereler meselesinen başladıq, bu meselenen yekünlemege isteyim, sayğılı arqadaşlar, bu yayınnı. Aqiqaten de, muzakereler devam ete ve devam etecek, añlağanımızğa köre, çünki İstanbulda muzakerelerniñ yekünlengeninden soñra Böyle çıqışta bulunğan Ukraina Mudafaa naziri Rustem Umerovnıñ degenine köre, muzakerelerniñ yapıla bilmesi ihtimalı da bar ve ale daa şimdi işte ileride Putinniñ ve Zelenskıynıñ körüşüvi meselesi laf etile. Bunı işte Rusiye tarafına da bildirdiler. Rusiye tarafı bu meseleni bizler Moskvağa barğan soñra demek açıqlaycaqmız. Bu ihtimal közden keçirile degen böyle bir açıqlama yaptı. Amma mında müim noqta şu, sayğılı arqadaşlar, eger böyle bir muzakereler olsa bile, anda sadece işte Ukraina tarafı ve Rusiye tarafı olmamalı, menim fikrimce, anda em Türkiye olmalı, atta Amerika olmalı, çünki ruslar muzakereler çerçivesinde yapqan añlaşmalardan ve ya laf etilgenlerden vazgeçeler ve özüniñ kerçeklerini aytalar ve ispat etip olamaysıñ. Bularnıñ olmağanını Ukraina özüniñ pozitsiyasını ayta, Rusiye özüniñ pozitsiyasını ayta, o sebepten üçünci taraf mıtlaqa olmalı. Biz ise yayınımıznı yekünleymiz. Körüşkence.